Ha lehˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 24 hk'aw, January ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 8 teˇ taw leh 14 teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Ka naˉ 14, Aˍbraˍhanˍ lehˬ chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ k'oˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ te gaˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ heuˆ gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hk'e le, oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw maˇ hawˍ ve hk'e le, vuiˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, mehˆ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ k'oˆ laˇ ve awˬ teˇ ceuˬ g'a leuˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve awˬ lawn hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa, yonˍ ve awˬ pa k'oˆ ve awˬ meh chi, aˉ yaˇ chi laꞈ haˉ tawˆ-e, laꞈ haˉ teˇ pawˆ tiˉ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'a sha shehˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh yawˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hk'a biˇ biˇ hpehꞈ biˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aw kaˬ lo ngaˬ hui g'a mawˬ leh k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ lawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ dawˇ haˍ ve yoˬ, hpehꞈ bawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ paˉ awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw hpehꞈ jaw ve pa taw, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˇ-oˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ na yuˬ leh, Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ k'ai leh Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ k'ai leh te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na te ve htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha tawˍ taˍ leh, Iˉcaˆ awˬ ta yawˬ ehˉ teˇ hkeh piˇ leh tuˉ tanˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ awˬ yaˇ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, cawˬ kaˬ lo suhˆ kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ ve, hk'aˬ kaˬ lo le tuˉ tanˇ tuˬ ve yawˬ ehˉ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha meh nuˇ hk'aw hk'oˆ gaˬ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hkeh teh-a laˇ tuˬ ve htaꞈ yawˇ shiˍ-a ve laˇ. Maˇ heˆ, yawˇ shiˍ-a ve aˬ htoꞈ ma le. Suhˆ kaꞈ Iˉcaˆ taˆ tcuh ve, aˬ miˍ kaꞈ kaˍ ve, nuˇ gaˬ k'o tuˉ tanˇ tuˬ ve k'oˆ ve yawˬ ehˉ chaw a shu le, Iˉcaˆ awˬ to yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'a dehꞈ shiˍ-a ve. Nuˇ kaˬ lo Iˉcaˆ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ teˇ maˬ maˬ htaꞈ te teh laˇ-oˬ tehꞈ Aˍbraˍhanˍ oˇ ve htaꞈ yonˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha tuˉ tanˇ laˇ k'o, g'a tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ yonˍ ve. Ca law chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ g'a te-a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve hk'aw, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haˍ jaˇ ve kanˉ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve le. 22 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ geh teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh nawˬ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu leh, Mawˇriˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo ngaˬ maˍ laˇ ve hk'aw peu teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh haꞈ jaˇ ve ceˇ. Dawˇ a nyi le. Teˇ maˬ tiˉ ve, ceh tiˉ meh sheˍ hk'a kaꞈ haꞈ jaˇ ve, awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve, ngaˬ pehꞈ laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui te g'a laˇ. Teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve liꞈ k'oˆ daꞈ jaˇ ve teˇ k'oˆ tiˉ cawˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Caꞈ chi maˬ chi teˇ maˬ tiˉ te tawˆ a ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Teˇ maˬ tiˉ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o shu htaꞈ piˇ tuˬ ve haꞈ jaˇ. Teˇ maˬ tiˉ ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve chaw awˬ lawn peu teˇ k'o G'uiˬsha yoˬ naˉ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu leh ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ tcuh tcuh laˇ ve, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Iˉcaˆ leh yawˇ haꞈ jaˇ ve Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Htaꞈ pa taw tuˉ tanˇ tcuh ve le. Tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ, aˬ miˍ tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, tuˉ tanˇ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ tuˬ chi ve chi awˬ, nawˬ ca tuˉ tanˇ k'o nawˬ ve yawˬ ehˉ g'a hpehꞈ ve. Yawˬ ehˉ chi awˬ kuiˉ awˬ haiˉ kaꞈ maˇ g'a cawˬ. Peuˬ k'o, yawˬ ehˉ htaꞈ tuˉ tanˇ gaˇ k'o, yawˬ ehˉ chi htaꞈ nawˬ g'a tiˇ pehˍ ve. Chi hk'e te leh, aˬ miˍ tuˉ tanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve. Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ laˇ k'oˆ ve chaw, Iˉcaˆ chaw Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ hpehꞈ ve. Iˉcaˆ chaw teꞈ chiˉ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ ve teˇ maˬ, Iˉcaˆ htaꞈ yawˇ aˉ hteꞈ juˆ pehˍ tuˬ te ve, juˆ pehˍ a te ve. Peuˬ k'o, aˬ miˍ tuˉ tanˇ kuiˬ te ve, tuˉ baˬ, tuˉ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ yawˇ te a k'oˆ ve. Chaw tuˉ tanˇ tuˬ chi teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ lawn k'oˍ peuˬ liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon aˬ miˍ tuˉ tanˇ tuˬ te ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o ca dawˇ maˇ tawˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi na yuˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ yonˍ ve pa taw na yuˬ leh te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ Aˍbraˍhanˍ g'a hkanˍ kaꞈ, haˍ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ g'aˇ leh G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ te ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ yawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na te ve le, awˬ tehˬ awˬ na te ve. Awˬ yaˇ paˍ k'oˆ piˇ ve, choˬ kaˬ lo suhˆ kaꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ kaꞈ cawˬ ve hk'aw le k'oˆ ve, yawˬ ehˉ k'oˆ ve, tuˉ tanˇ tuˬ hk'aˬ le k'oˆ ve, nawˬ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ nyi nyi leh shawˉ pawˍ k'o, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve Mawˇreˍ mvuhˇmiˬ k'ai leh hk'aw lonˉ hk'oˆ k'ai leh oˇ kaˬ lo g'a ca tuˉ tanˇ tuˬ ve. Oˇ teˇ haˉ Aˍbraˍhanˍ zuhꞈ muiˉ k'ai-a hehˉ laˇ. Oˇ teˇ haˉ mvuhˇ htiˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yawˇ awˬ pon hk'aˬ ceh ceh ca mawˇ naˍ, mvuhˇ maˇ htiˇ puiˉ dawˇ le naˍ, mvuhˇ htiˇ vaiˇ jaˇ dawˇ tuˬ le naˍ, mvuhˇ htiˇ vaiˇ jaˇ dawˇ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ lawn k'o awˬ yanˇ haˆ maˇ peu-eˬ tcuh gaˇ ve, haˆ maˇ gaˬ-e tcuh gaˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ g'a ca tuˉ tanˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon haˍ jaˇ ve teˇ haˉ htaꞈ yawˇ g'a hpanˍ laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yuˬ leh G'uiˬsha hkawˇ na leh tuˉ tanˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ k'awꞈ piˇ-oˬ. Nawˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ k'oˆ ve hk'e le te ve law, taˇ te loˬ. Yawˇ awˬ tan yawˬ ehˉ teˇ hkeh G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ maˇ te k'o, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon gu taˍ laˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te k'o, nawˬ awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ ve teˇ maˬ cawˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh te, htaꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ k'o, te ve tiˉ te, G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha gu a laˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha k'awꞈ yawˬ laˇ ve awˬ ceuˬ chi jaˇ jaˇ ve yoˬ, uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ tuˉ tanˇ ve htaꞈ pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22 ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ maˇ sheˉ la leh ngaˬ k'oˆ ve hk'e te ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e nawˬ te pa taw ngaˬ nawˬ awˬ bon maˇ maˇ naꞈ laˇ. Chaw yaˇ paˉ awˬ ve maˇ maˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve awˬ bon maˇ maˇ ceˇ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw ve maˇ maˇ ve, maˇ jaˇ ve k'oˆ ve mehˍ le. Chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw ve maˇ jaˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Maˇ maˇ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ maˇ laˇ tcuh piˇ tuˬ yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ a shu g'aw peuˬ g'a le, shehˇ shiˍ a shu g'aw peuˬ g'a le, ca g'aw maˇ peuˬ ve maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ te piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-a ve pa taw, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon g'a ve, yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a co chi co-e kaꞈ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Chi chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon Aˍbraˍhanˍ g'a ve. Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ htaꞈ maˇ tuˉ taˇ hk'e k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la. Chi pa taw G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ pawehˇ mehˆ hk'a leh na yuˬ leh te k'o, G'uiˬsha k'awꞈ yawˬ laˇ ve chi uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 15, 26 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a hpuˇ jaw ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw g'a hpuˇ ve naˬ ve gawˬ ve naˬ peuˬ chi hpaˍ nawˬ hui htaꞈ maˇ hpuˇ tcuh laˇ k'oˆ ve mehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ a ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw naˬ peuˬ gaˬ ve hpehꞈ a ve teˇ chi ceuˬ, oˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui ngaˬ ve hkawˇ na oˇ hk'e ve k'o, nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, nawˬ hui maˇ na k'o g'a hpuˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi a nyi. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haˉ hpawˇ htaꞈ cuˇ leh iˉ kaˆ tawˆ la tcuh ve. Oˇ hkaoˍmonˇ meuꞈ jaˇ k'o, mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ shiˍ ce la tcuh ve. Oˇ shaˍ meuꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇ meh lonˉ kaˉ kuˬ lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ hui aˉ po k'o hpaˍ la paˇ lo ca ce la ve, hk'a bvuhˉ g'a caˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha gu a laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui ca yuˬ a ve, ngaˬ hui te heuˆ a ve, ngaˬ hui te g'a ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ laˇ ve, G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ laˇ ve awˬ bon chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui g'a gaˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ maˇ haˍ kaꞈ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ peuˬ ve hk'e daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui te yuˬ maˇ g'a ve awˬ lawn, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo jiˇ laˬ chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve, paw la sha la ve uiˍ la mvuh la ve shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw, nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ. A poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ meh dawˬ meh ve awˬ bon naꞈ laˇ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ kuˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yehˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'a cawˬ ve, henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ deˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve ha lehˬ, chi miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hk'aˬ ngaˇ puiˉ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e yaꞈ nyi naꞈ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve hk'e maˇ cawˬ yaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw a veuˬ lawˬ yaw yaw lawˬ, tuꞈ hkaˇ kawˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'a kaˇ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaˇ lawˬ leh hk'a suh peuˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ hk'a hpehꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ chawˇ paˇ hui-oˬ, maˇ cawˬ k'o,